tautefito ki he tēpile ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko hoʻomou falala ki he tēpile ʻilo, te mou maʻu e lea ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ou kole ke u kātaki ʻi he ako pē lahi ʻi he ako fale. Ko e kau ngaahi kolo kātoa ʻoku falala ua ʻo e kolo pē fā pē ʻoku nau faifekau. Ko e faifekau Tulau ʻo e Maʻananga, faifekau Makapaeo ʻo e Maʻananga, pea mo e faifekau Matahau. ʻOku ʻi ai e kolo pē fā, tolu ʻi he kolo pē fā, pea mo e faifekau ʻi he kolo pē fā. ʻA ia ko e tau ʻalu ki mamaʻo ki tau kolo, ko e Uēsiliana, ʻoku ou tui, ko e konifelenisi ʻo e taʻu ni, konifelenisi polokalama pē mo e ʻuhinga taha ia ʻoku kau ai. Ko e taʻu ʻe 41 ʻoku ou konifelenisi ai. ʻA ia, ʻe ʻā pē ʻi he Pō, kamata e lotu, hoko atu e ngaahi polokalama, ʻo ʻasi mai ai ʻo e kumu ʻo e kātoanga, ʻoku ʻikai ke tau fakapapauʻi e ʻosi ia. Tau ʻi he polokalama. Ko e ngaahi lotu kehekehe ko ē ʻo e tonga koloa ʻa e anga maheni. ʻOku vahevahe ʻi he faiʻanga lotu ko ē, ʻi heʻenau fai ʻa e vahe ko ē ʻi muʻa ʻi he faiʻanga lotu. Tau pē lotu kehekehe ko ē, lotu kehekehe. Malanga Pulelulu, kamata ai pē ʻa e kau himi, ngaahi kau himi kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa e kau himi, vahe kotoa nautolu ia ʻi he ngaahi faiʻanga lotu, ʻi heʻenau maʻu lotu ai, ʻi heʻenau himi ai. ʻO maʻu ai ʻa e faiʻanga lotu ko eni ʻi muʻa. Ko ia, ko e lisi ia ʻe vahe kehekehe ʻa e kau konifelenisi ʻi he ngaahi faiʻanga lotu. ʻA e pō Pulelulu, pea ʻosi ʻa Pulelulu, pea vahevahe mai ngaahi pō lotu ʻo aʻu mai ki he lotu ni. ʻA e faiʻanga pō lotu ʻe 18. ʻOku teʻeki ke vahe kehekehe ʻa e pō lotu ʻi he konifelenisi. ʻE taʻu ʻe 41 ʻoku kau ai ʻi he konifelenisi. Ko ia ʻoku ou ʻoatu kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga lahi pē ia ko e konifelenisi ko eni, ko e, naʻe fai ko e ʻamanaki ʻe kamata ʻi he taʻu ni ʻa e kau konifelenisi maʻatautolu. Ko e ʻuhinga ia ke lava ke malu ngāue ʻa e kōmiti lao, ke lava ke fokotuʻutuʻu ʻetau konifelenisi ko eni, ʻi he Tānapasi, ka mo e taʻu tolu, fakataha ka mo e ngaahi siasi. ʻE ngaahi siasi ko eni, ʻe ngaahi siasi, ka mo e ngaahi taha ʻe ngāue. He ko e ui ko e ngaahi lao ia, ʻe ngaahi puleʻanga ko ia. Lau pē ke fakautuutu ʻetau konifelenisi ko eni ki he ngaahi tapa, ke lava ke ʻi ai e ngaahi siasi ko eni ʻo fai ai ke nau mai ki he konifelenisi. Mou manatuʻi ko e ngaahi siasi ko eni, ke nau tali nautolu e ngaahi, tau ngaahi kelo ʻi he Tonga ni. ʻE tau ngaahi misinale, ʻo ke maha ko e misinale ki Tonga, nau tatau pē ngaahi ngāue. Ko e ke maha ʻo tutu, ʻe ʻikai ngata ai, lahi pē ko e palo pale, kulo kehe ʻa e muli. Ko e fakafakalong ʻi he faiʻanga lotu, ko e muli taki pē nautolu ʻi he nofoʻanga. Ko e taha ia e palopalema ko eni ʻi heʻetau konifelenisi ke lava ai ʻo fai taʻu ni. Ko e ʻuhinga ko e feinga ke fokotuʻutuʻu mo maʻu. Ngaahi meʻa fakapangikē ʻi he muli, ʻoku fiemaʻu e ngaahi pangikē ʻi ha siasi ʻo lēsisita. Ha siasi Pasifiki ʻoku lēsisita, naʻe ʻikai lēsisita. ʻE taimi ʻoku fakalata pē ke lau ke lēsisita ʻa e siasi ia ʻe taimi ʻoku malu pā. Naʻe ʻikai lēsisita, lēsisita naʻe ʻi ai. ʻE ʻikai lēsisita, lēsisita ʻa e siasi. fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui fakamuimui, ʻi he moʻui ʻa e siasi. Ko e fē pē ha tau ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau fiemaʻu ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa. Tau kaveinga e vāhenga ni, ʻOtua mo e ʻOtua. ʻI he ʻomai kiate kitautolu ʻa e fokotuʻu lele fakamahino ʻi he kaveinga lahi ko ia ko e ʻOtua mo Tonga. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua mo Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga ko e kaveinga ē. Ka naʻe ʻi he kau meʻa, ko e meʻa ʻa e tofiʻa ki he siasi. Pea mahuʻinga ko e kitautolu naʻe fakakaukau ke fakaloloto ʻa e moʻui ʻa e siasi. ʻOku fakatokanga pē mo e taimi. Ka ko e kalasi. ʻOku ʻomai e paʻanga ʻe 25 miliona. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻe he ngaahi kōmiti ʻo fai pē ʻetau ngaahi paʻanga, tau ngāue, ʻosi ʻetau kiʻi paʻanga, kae fai pē ngāue ʻoku faingamālie e siasi. Ko e ngaahi taʻu ki muʻa ni, ko e aʻu ki Sune, kuo ʻosi e paʻanga e siasi. Pea nō e siasi ia he puleʻanga. Ka ko e ngaahi paʻanga ē, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻoku tolonga e siasi, ko e ngaahi māhina ʻe nima ki mui, ki māhina ʻe ono. He taʻu ʻe 700 ki mui, ʻoku ʻikai ke toe fai e siasi ha nō ki hē. ʻO tau ivi, ʻo feʻunga ʻānoa mei ai, ke te fataki e siasi he taʻu kakato. Pea ʻe feʻunga ʻānoa mei ai, ke te fataki e siasi he taʻu ʻe tolu ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ko e leva ko e faingamālie ʻa e ivi e siasi, ʻo fakatefito ia ki he fua kaveinga ʻoku fai ki he kakai e siasi. Ko e fakapaʻanga lahi e siasi, ke fakatefito ki heʻetau ivi, ke tau ngaahi ngāue fakamuimui ʻa e ʻOtua. Ka ko ia ʻoku tau sio ki he ngaahi fakakaukau ko eni e siasi ke hokohoko atu e ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe malava ke fai. Tau feinga pē ke fokotuʻu atu e fononga, ke tau fononga ʻo fai. Pea ko e meʻa ʻe fai ai e taimi, ko e palani ko eni ʻe tā ke fai ai e ngāue ai, ke ue mo e 3 miliona. Langa e holo, langa e langa tokani, langa e ngaahi loki, tuku atu e ngaahi pisikisi ka matou fiemaʻu, ko e ngaahi fale nofoʻanga, ʻe haʻu kolo e siasi ki mui, lava pē ia. ʻAi ke, ka naʻe mei lava pē ke fai langa, ka ko e ui, lahi mo langa e ngaahi siasi, pea mo e siasi langa e taha valu ko ia. Naʻe ʻufi ki muʻa ʻa e Pelesiteni. Ko e meʻa ʻe taha, naʻe langa, naʻe senta. Ko e ui naʻe kei, ʻe fakapeau ʻa e meʻa, ʻe ko e ui ʻe ko moutolu, ʻe ko papaʻanga ʻa e ʻOtua ʻa e siasi, tau ko e. Ka ko e feinga leva, maʻu e mālie ʻi he kakai siasi ke nau langa, ke nau langa. ʻE fai ko e langa ʻetau senta, ʻe ko e silini, ʻe ko e tama silini ʻi muʻa. Ko e ui ʻe langa ʻetau senta, ko e ui ʻe fai. ʻO fakafofonga ai ʻa e Palesiteni, ʻi he kalasi lahi. Fakamālō ki he kau faifekau. ʻA e fua kaveinga ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko e fua kaveinga pē ko e Palesiteni. Ko e kamataʻanga ʻa e fua kaveinga ʻosi. ʻOku mou fakataha ko e kau, ko e sia ʻe kamata mati. Fakalotolahi ʻi he ngaahi tau kakai ʻi he ngaahi siasi. Ke nau lava fuesia ʻa e kau ngaahi kaveinga. ʻA ia ko e hoko ai ʻa e kamata ia, ko ia ʻoku meʻa mai ʻa e ngaahi protokolo, ko e ʻaho, ko e potu kehe. Ko e feinga e siasi ke fakakakato e ngaahi fiemaʻu ʻa e siasi fakakolo. Ka tau toki hanga leva ke ngāue ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu ki he kau faifekau. ʻE kau faifekau. Fakamālō atu ki he kau vāhenga, vāhenga hau, vāhenga ʻuluaki, vāhenga mātuʻa, vāhenga ko e lea ʻa e kau silahi ia. Ka te te kava ke i te mā. Laivi nukunuku ni pē. ʻaupito ʻa e fakataha. ʻAi ka ko e manatu ko e fakataha ki he ngaahi fonua. Pau ko e fakataha ki Lapepa. Naʻe ʻikai mahino ʻa Lapepa. Ko e taimi ko e fakataha. ʻAlu mai foki ʻa Paula Pulu he taimi ko ē. Taimi ko ē naʻa mau mavahe mai ki Houma. Ko e kei tapu ko e tangataʻeiki ko e siʻi mālōlō, fakaʻapaʻapa ki ai. Feinga ke foki. Ke mau ō mai vāhenga, ke mau ō mai ke fakafotu ha vāhenga taha taha. ʻI he funga ia, ʻe ʻikai ke ʻi ai hanau faifekau ʻanautolu, ʻe ʻikai ke ʻi ai hanau vāhenga. Ia, sai leva ke fakahoko atu ai pē ki he Futuna mo Talasi. Ko e anga ki fatai ki nā foki ʻanautolu ki Lapepa. ʻIkai ke mau fau ha vāhenga ai. Hala e mau fetuʻu ʻapi. Ko e ʻatunga ai, ʻenau meʻa mamaʻo mai ki heni, ʻenau aʻu mai ki heni mo e kino ko e ngā mālō ko Sapeni. Ko hono ua pē ʻoku ou fiefia foki ki heni he Talasi Lahi, ko e Talasi Lahi foki. Taʻu lahi mau fakafeohi ki he konifelenisi. Naʻe siʻi pekia ko e kaungā tangata pē ʻa e Talasi Lahi ko Soake Tuʻiona. Pea, ko e meʻa ko ē naʻe fai kia nautolu ko e ulana. Ka ko e ulana ʻa nautolu ko e mau poloki taha ko e papai. Ka ko e tangataʻeiki ko e muimui fakahua ki Haʻapai. ʻE kātoa ʻetau tangata ko e kino lelei kātoa. ʻE anga ko e mau. Mau lele atu ki he konifelenisi ko ʻosi Haʻapai. Ua ia ai te he ko ngā fakatoka. Ko e taimi ko ē ma toko ua ai ko toko. Ka ko e mālō ke kai ko ā, ko pau ke ʻi ai, ka ke ʻi ai, ko e fakataha. Ka ko kai ke piki atu ia ko e. Ka ko e mau fai ko e kai, ko e piki pai. Ka mo Kamoto. ʻE fai lea ko hangē ko e ngaahi lea ko fai ʻanenai, fiefia lahi, ʻi kātoa ko ʻetau fai ki he senituli ua ʻo e kolo. Pea ko e talu pē hono kamata ʻona ʻe 20 ka mo fokotuʻutuʻu, naʻe fai ʻe he siʻi senituli ua ʻo e lotu, kamata mei he toʻu tupu. Ko e laumālie ko ē, fakamolemole pē he lea ke fai ʻa e tau pē ko e siʻi kau tangata pē ko ē. Ko e faʻahinga laumālie ko ē naʻe fou mai ai ko e ngaahi fatongia pea mo e ngaahi ouau naʻe fai, naʻe ʻatā mei ai e fiefia. Naʻe fiefia tokotaha kotoa, naʻe mekemeke tokotaha kotoa. Ke nau talanoa, ko ʻetau kau kātoa he senituli ua ē. Ka ko e meʻa kotoa pē naʻe fai he pō hiva, ko ʻenau tau he pō hiva vahe hifo. Naʻe vekeveke e siasi. Pea neongo naʻe kamata ai e pō hiva, ko e ngaahi meʻa, meʻa fakalotolahi, meʻa fakafiefia. Ka ko e ʻaho pē ia ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ai ko ē ki hono fakamanatua ko ē, ʻi he ʻaho Tamalona. ʻAho naʻe fai ai ko ē hono malanga ʻe Tama Tuʻi. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fiefia ai. Ko e tukutuku ko ē ʻetau fakakaukau ko e fiefia ʻetau maʻu ko e senituli ua ko ē lotu. ʻO taaʻi mai ʻe he Tama Tuʻi e foʻi afo. Ko e afo ʻoku tau manatuʻi kātoa pē ai. ʻEne veesi malanga, pea mo ʻene malanga, mo e tō folofola naʻe fai. Ko e ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fiefia ai, ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau pōlepole. Pea ka ko e māfana ia ʻoku ʻi ai e ngāue ʻa e. Ka ko e taʻau ia, naʻa tau fononga mai ai. ʻI heʻeku aʻusia, ʻa e senituli ua ko ē ʻo e lotu. Pea ke hoko atu ko e meʻa fakaloa, ʻe manatu ke fia ko e pise. ʻa Lakepa, naʻe kuikui ʻa Lakepa ia he vāhenga he kuikui talitali. Ka ko ʻemau muimui ko ia, ʻoku ou kei manatuʻi pē au ko e taimi ko ē naʻe fakaʻosi maʻu pē ko e fenisi he efiafi Pulelulu, ko e taimi ko ē he Pulelulu, ko e vāhenga he kuikui kau ai mo Lakepa. Ka naʻa ku, ko e foki mai ko ē siʻi ua e lotu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻikai ke ʻi ai ha ʻikai. Ko e foki mai ko ē siʻi tui ko ē, tau toe talitali fakataha. Ka mau veke, veke, veke mo e kau hiva. Ko e ʻosi ʻa Lakepa, mau ō ki he soka heni. Mau ō mai ki heni, ko e mau fiefia, ʻe mau fou mai heni ki Nukunuku. Ka ke ʻalu atu he ko e tosi i pese. Ko e ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻīsiu ia ʻoku hoko he siasi, hoko he ngaahi talanoa siasi, ne u ʻai ki heni, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo. Ko e kaveinga ko eni ʻoku fokotuʻu he konifelenisi, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Tonu ke tau maʻu ʻe tautolu. Ko e kaveinga folau eni ʻoku tau folau. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe fou mai ki mui, ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻOtua mei ai. Talu ʻeku fakatahataha naʻa ku ʻi he kōmiti meʻa he kōmiti kamata ke ʻohake ki ai e ngaahi. ʻOku ou manatu he taimi ni ʻoku kamata ke tau ʻalu atu he mafai ʻa e tekinolosia, mo e mafai ʻo e ako, mafai ʻo e ʻilo, mafai ʻo e koloa. Ko e ngaahi filosofia ko ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku mahino ʻi māmani. Ka ko e mafai ko ē ʻo e ʻOtua ko e meʻa mahuʻinga taha. ʻOku kamata ke ʻasi, ʻoku ʻiloʻi pē ia he tokolahi. ʻOku kamata ke ʻasi hake ʻa e faʻahinga filosofia ʻa e totonu ʻa e tangata. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko eni ʻi he puleʻanga, ʻo e ngaahi meʻa fakamāmani lahi ko ia, ʻoku kamata leva ke ʻasi mai e ngaahi meʻa ko ē ki he ngaahi fakatahaʻanga siasi. Ka tau ʻi ai tautolu ke maʻu e totonu ʻa e tangata. Tau nofo, tau Uēsiliana ia. Ko e tau totonu ʻoku tuku ʻe he ʻOtua. ʻAi ke, ka te fakatātā ke meʻa ko ē. ʻOku kamata ke hū mai ʻi loto ki he fakatahaʻanga siasi, ʻo hono tālanga ʻa e ngaahi peau ʻoku ō mai ko e kau mei mui ke nau ō mai ke feinga ke fakahū mai ki loto e fakakaukau ko eni. Tau pehē ko e mālie tatau, tatau. Te tau ʻai mahino. Naʻe fokotuʻu mai mei Haʻapai. ʻAi ke fakamolemole kapau ʻikai ke tui. Fokotuʻu mai mei Haʻapai e ngaahi meʻa ko e ʻuhinga ko e kakai Metotisi ʻoku nau ō mai ʻo fakanofo ʻetau kakai, ko e kakai kau faifekau. Sea, ʻikai ko haʻaku ʻuhinga ke fehiʻanekina, ke tuku ange kuhi fakatafaʻaki ʻe taha. Ko e talanoa ʻoku ou fai, vāhenga Nukunuku, vāhenga Lakepa, ko e toenga vāhenga tau kau heni. Tau mateuteu, ke tau hanga ʻo taʻofi e ngaahi peau ko ia ʻoku hake mai he loto fale ʻo e siasi, Siasi Uēsiliana ʻo Taulaʻeiki. Ko e folofola ko e tama ke ia ʻa e meʻa. Ko e hala, ko e hala. Ko e tonu, ko e tonu. Sea, ka pehē ʻa e fale, ʻa e ke, ko e ngaahi meʻa ke ne talanoa ko e fenesi. Fiemaʻu ke ʻilo. Ka lahi pē ko e ngaahi meʻa kehe ia. Ka ʻoku ou tui, vāhenga Nukunuku, ka vae ko e ngaahi vāhenga. Tau ako kotoa pē he koloa, ko e ngaahi lēsoni ʻa e ʻa e ngaahi faaʻi kelekele, ʻo fē kelekele te tau ʻi ai. Te tau nofo he meʻa hala, ke ō mai e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua ke nau ō mai ke nau hanga ʻo ueʻi. Ke u kole fakamolemole atu Sea. Ngali kuo maʻulōloa pea ʻi te ngia ʻi te kuata. Ko e fakalahi atu ʻa Sila, fakalahi atu e Kamoto. fakasiosio takai holo heni. Ko e taha ko e te mo fakafoʻou. Ka ʻoku ou tui, naʻa ke ʻosi teuteu pē, ke ke hanga fakaʻosi e tau lea ki he ʻaho ni. Hēvani malanga pē. Kimuʻa ke lave e koloa ko eni, ʻoku ou fie kole fakamolemole ki he kalasi lahi. Hangē ko ʻene meʻa, mo e meʻa mai he fakakaukau ʻo e fakatekinikale, ʻoku fai he konifelenisi ʻo e taʻomina mo e senitiua ʻo e lotu. ʻOku kāinga ia pea mo e meʻa ʻa e fakafofonga naʻa ne ʻi Lakepa. ʻE hā e ngaahi meʻa ke tau tokanga ki ai. Pea ʻoku ou fie fakamālō heni ki he tangataʻi faifekau ʻo e KQ. ʻOku ne lava ʻe ia e fakamāfana hotau loto. Hangē ko e meʻa naʻe tokanga ki ai. Sea, ko e kiʻi fakahoha ke fai he pō ko eni. Ko e kiʻi talaloto. ʻE hā e meʻa kuo fai ʻe he senituliua ʻo e lotu maʻa ʻeku moʻui. ʻOku mahamahalo pē ko e taha eni e meʻa kuo fai ʻe he senituliua he fononga mai ʻa e lotu. Mahalo pē naʻa ko e senituliua ki naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha kāingalotu ʻo nukunuku hahake. Ka naʻe teʻeki ai mo ha kāingalotu, ka ʻiloa ʻo nukunuku hihifo. Ka ko e anga ia ʻo e fakahā ʻa e lotu heʻetau fononga, ne aʻu ai ki he ngaahi tuʻunga ko ia ʻoku kaukau ai ʻa e kāingalotu ʻo hahake pea mo hihifo, pea pehē foki ki nukunuku loto kolo. Ko e kiʻi talaloto ke fai ʻo makatuʻunga pē ia he kiʻi kātoanga ʻo e ʻaho ni, hanga he kiʻi pō hiva ʻo fai he pō ni, ʻo ʻave au ki he senituli fā naʻe fai ai ha kiʻi sivi hiva. Ka lolotonga e fai ʻa e kātoanga ko eni, ko e fuʻu sivi hiva ko eni, meʻa mai e tangata naʻa ne fai e sivi hiva, ko e mataotao ia ʻo e ʻaho ko ia. Pea teʻeki ai ke fai ʻa e feʻauhi hiva ko eni, kuo tuʻu e tangataʻeiki ʻo ne pehē, ko e hiva te u ʻave ki ai ke tuʻu ki muʻa he pō hiva ʻo e pō ni, ko e hiva ʻe ʻosi taha. Kiʻi muʻa e kakai ia. Koeʻuhi he ko e māfana ia ʻo e pō hiva, naʻe ko e talanoa naʻe fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Kuo pau ke makaʻo ia mo e kaukaua. Feʻunga ia mo e senituli ua. Pea fai e hiva ko eni ko ʻene ʻosi ko ia, pea tala mai ʻe he tangataʻeiki ʻa e hiva naʻe pehē, ko e hiva ʻe ʻosi taha ia, ko e fuʻu hiva tokolahi taha ia. Pea naʻe fiemālie pē kakai, pea fakanofonofo ʻe he tangata ko eni ʻa e kiʻi kātoanga ko eni ʻo aʻu ki heʻene fakaʻosi naʻe pehē, ko e tuʻunga pea mo e mafai ʻoku ʻiate au ʻoku ou ʻilo e leʻo hiva ʻe leʻolahi taha. Ko e hiva pē ʻe leʻo ua, ko e hiva pē te ke ʻiloʻi. Koeʻuhi he neongo ʻoku siʻisiʻi e kiʻi leʻo ko ia ʻe maumau ʻene heka mai he ngaahi nota kotoa pē kuo fokotuʻutuʻu, ka ko e fanongo ʻa e tangata taukei ʻo e hiva, ʻoua naʻa ke ʻamanaki koe ʻe puli. Sea, ko e pō ni, ʻoku maʻu pē hiva kaukaua ia ʻe maʻu tuʻu. ʻOku maʻu pē e ngaahi hiva ʻe ʻosi. Ko e ngaahi kuonga mālie pē hoʻomou mata. Ko e mālie ʻa e kiʻi hiva maʻu tuʻu. Ko e kiʻi hiva ia ʻoku feʻunga mo e pōlotu ʻo e ʻaho ni. Ko e taumuʻa ko e kātoanga fiefia ki he ikuna kuo fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Sea, ko e anga e māfana he ʻaho ko eni, ngone lea mo taka hotau mamata ʻa e fononga ki he senituli 12. Ko e taha ʻi he ongo ʻo e fiefia tuʻu ʻi he naʻe ʻi ai e tamaioʻeiki kuo ui mei he vahenga hifo ua, ke ne kau atu ʻi he faifekau ako ʻi he taʻu ko ē. Ko e koloa ia ʻa e vahenga. Leva malanga tua fai kia. Ko e niʻihi, ko e niʻihi, ʻo nofo niʻihi, nofo niʻihi, ʻoku siʻisiʻi ʻa e, pea fakapele ʻa e taʻe, ʻe taʻe. Ko e niʻihi, ʻo kitautolu, tau kai ʻa e mamafa ngāue. Lau ko ē, ko e ʻAisea 56 mo eni. Ko e tuhu ko ē. ʻO pehē, ʻai ke ʻaho tau mama. Tau ʻai ke ʻaho mama mai, mama mai, ʻo tau ʻaho tau mama. ʻO ʻofa atu kiate kimoutolu mo kātoa, ʻo tau ake, ʻo tau ngāue. Ko e fakatupu ko ē, ʻoku mei mo te fakakake ʻa Fatongia. ʻOatu e fakamālō, tau lea ʻi he fefine. Mālō ke tala. ʻA e kau faifekau, pe ko e ngaahi vāhenga. ʻIa, ko e moʻoni, moʻoni. Faifekau Tekiu, ʻoku ʻikai ke ngāue ko ia. Manatua maʻu pē ʻa Tekiu ia ka ko e vāhenga. Tau fakafetaʻi. Ko e ngāue kotoa ko ē naʻa tau tui, ʻa e meʻa kotoa ko ē ko e kemisi, tau tui ke muna fakamālō ia kotoa. Naʻa ku kau he kōmiti ako. Ko e kōmiti fakaikiiki pē taha. Fai he ako palesiteni ʻosi. Kōmiti ako. ʻAi ke ʻave mai ko ē, ʻa e māua, pea mo e faingofua, ʻa e tau māua mai. Pea ko e fakamālō tala atu ia. ʻOku muimui holo pē ia ko ē. Ko e fakamālō ko ē, ʻo e ngaahi kōmiti naʻe fai ʻi Koloa, naʻa ku ʻi ai. Ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi, ʻe fai ki fē, fai fakapē. Pea ko e kiʻi fokotuʻu naʻe fai mai ʻi ʻEua. Hangē ko ha kiʻi meʻa ia naʻa nau alea ki ai. Pea ko e meʻa mai ʻa e palesiteni, pehē ʻe ha kau ʻEua, kala meʻa ko e fai ʻEua. Fakafoki pē ʻa e vavā, ʻo pou pē ki ai, tuʻu taʻefake pē ʻa Tongatapu. ʻO fakamālō atu hoʻomou lotu. Meʻa pē taha naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi, fakamolemole pē kamo. Ko e ʻaho nima kotoa pē ʻa e vāhenga ko Kakoto ʻi he faitā. Ka neongo pē naʻe ʻikai ha maka ia ʻo faitā. Ka naʻe faitā ʻo fiefia. Fiefia lahi ʻo e faitā ʻo ʻakama. Ko e ngaahi lea ko ē naʻa ne fai. Ua ʻo e fakakaukau, ʻo e ngaahi, ʻo fai pē ʻi he fakatapu. Ka ko e fakafetaʻi lahi. ʻOua ʻe tuku ʻo ʻalu ʻo nofo ʻi muli, talitali maʻu pē kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻoua ia. ʻA talitali ʻe kitautolu. ʻOku ʻi ai e ʻoua maʻu pē. Tali lelei kitautolu ʻe ʻoua maʻu pē kitautolu. Ka ko e ʻai pē ha vāhenga ʻi muli, ʻoku ʻi ai ha ʻoua ʻe kata, ʻoua ka ka. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu atu ki kimoutolu, ʻikai ke toe fakalōloa, ko e ngaahi mālie, kau faifekau, mālō e kōkō ke tau mālō. ʻE lau ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue ki he tangata, ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku tuku ʻi hotau loto, tau talangofua maʻu pē, ʻi he tuʻutuʻuni, ʻoku fai ki hotau loto, pea ʻe ngaholo lava, ʻoku tau tuku mai, ʻe fai ia. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu atu ki he faifekau. Mālō faifekau. Moʻoni pē ʻa e lea ʻa e tokotaha ko Smita. ʻIkai ke tau lau, tau lau. ʻIa, ko ʻetau lotu. 510 ko e koloa hili. 512, tau lau pē. Vāhenga ʻi he Sīsū ko e mau ʻamu, ʻe ngaahi ʻamu. Taleni, naʻe tau, fānau, fānau. ʻe he ʻAtua mo e Tamai ʻofeina mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tuku ia mo kitautolu he ʻaho ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.